Puila rong number chupayo rong number chupai mani ang korkai kori subkai mani hai kork salaite ableha baka ablai mani pore ek bosor hamjak lai tong leha pano ang kaijagi ani tong tabo kaijagi hani tong hai pano bo sro liyo bat liyo kaijang ni noi hai pore ni ang kaijagi ani tong mani bo beles rok toyoi okhao buduk rok toyoi okhao nang kaijagi lai ang thuinai aro arai rokhini okhao suru Tabuni jora jasa samung khaibo hamiano hinjago eba chayano sajago abo ongkha chelabai buri pulani hamjama borobe kajagi 3 bosor tongkha chaka aboni olo chela o burnya busamaya buri banchi hinai yakare rikha abo haki bor khoroni jora kolok tongi tesha hamlai kathalai tongkha aboni yagulo buri doctor najakpur doctor saka nang pregnant ongkha hinai a jora buri belai tonthok jagai busabi malai good news hama jora apro busa saka abo ani busaya nang buibai tongise busamano o busano khibidi ang busa narikya chela abo kahai kok sai bini bihigno tabuk hinkai yakare kage rikha a bagi buri sak sajo mokol mukti kuplung nogo kipil thangai bini bohok bisingni busano makhibika chela tangai busa narikna ko silia hinkai bote khoroksa buri ketal manma bagi yang nogo bihig busano sak nanglia chela eba busai a bagi o buri tini kaptati mokol mukti kuplung kai bini ustori juno share thakya bini kapalo birman manchama kaha kebo ta manchak thung hinai tei o ustri no khanai baksa borok wansum gotorbo mani mano abagi chungtini kok kolomana chikonsa kobai sanai hinkai joto bisini kok saimana bagi a secret life diary channel pathik jora kahan kenadi sikang sinimung sanai cheno ustri rohor ka burnimung kami engka bilonia rotonpur o burina hanya saya khalai thungnai busai eba chelani mung engka monmajoy tripura kami cholda sori Prezeno Agartala mistri rongni samungkhayo chela tei alka buri rongna tabubo sagna sikla gosewoi boibai hamsagai tongo abo kahai kok saga bini bihik phagi hinke tabu borokni secret life diary khulung nalaina o buri bahake amse kosto ke thungjak tongkha Pulia sekang berini aro khoroksa chelani wrong number call sopakya apro buri number sinia call receive khai kok saka nung sabo aro tangi call khai hinai a jora chela saka angnono sini tongo tei angnono hamsa kise call khayu chelani ati kongno khanama logi buri call card khai rikha aboni olapano chela salchaya salniya daily o burino call message khai ko kaham sawoi hamsa ko hinai saitongkha a bagai salchake buri o chelano bisas khai bini hamsa mana gosi rikha Hinka norok aro baksa wan sukipano tongkana sinia nugya wrong number kok salaimani borno bahage phacha bisas khai hinai a bage chengkasa kok sajak tai kalayo jani ja kapala sejak tongmani eba malai thai tongo hinmani jesa kai pano malayo abo hai kobo wan sukjago aro phadi tesa chining story wo abo hake o chelate buri bor khorokni wrong number kok salai bukhamani jora kolok romi hamchaklai tongkha salchaki chela o burino call khai saka ang nung bai buskango malanya muchungo a bagai ang nini nogo phainai chela atiki sama olo buri ba hamsak toma bagai phadi hinai saka aboni olo henkai te tamo sanai chela o burini nogo thangi saltam eba tindin tongikya aporoke chela o burino saka tabuk cheng khorokni hamsak je logi baksa atiki tongo henkai nung tinino ani logi ani nogo angbai baksa himjiri chela atiki saka Haipano a jora buri thana go silia buri saka nini nogo nini ama babu borok kebo saimaya sikangle ang thana belai lachiwo ang olo thangnai o burini ati kongna khanai chela tesa saka nung jodi tini ani logi angbai baksa ani nogo thayake ang nini nog bisingno suicide eba kotok sori thisinai nung thana ja thayasimi sari chela atike saka a jora ke buri o chelano kirijagai bini hamsama chelani logi bini nogo thangka abo hake a salni simi chelate burni nogo joto saimani borok khorok nanya kok singi salai kai rika a jora borni nukongo belai tangthoksa thokimang borni kajima sal 3 bosor jora lakhya Haipano tamo sanai jotoni nukongo daily tangthoksa thole phaya salchale hamya jorabo phayu abo ongkha salcha chela bini dol ronge aro number katal nawui te khoroksa wrong number buribe kok sana chengkha ang si class e kajegyako tabuk nungbanyo kajenai abo kahai chala kok sawi te khoroksa buri katalbai hamjagi tongkha o chala a bagi chala olo nogo thangai bini pulani buri eba bihigno kagna bagi kabama kok hamya sawi kagai rikha eba
nogo pirogi rohorka abongka chela bini burino saka chini kajama sal 3 bosor jora lakya haipano nangbai tongmani tabubo chini charai engya eba busamayako nangba banji burise nangbai angtei tonglia chela abo kahai kobangma kok haimya sawi bini burino kagai rohorka bini nogo atiki salni saltam laima olo burni family tesa borni busasana logi telangai o chelani nogo thanglakya tei o chelano bujogi kabuka norok khorokni amsuk bosor tongi phakya tabuba norok tebo kahamke se bujilai thansake tongdi abo kahai hamya korok salai ta waladi burni family abo kahai kok saka o chelano a jorake chela bini chaya go siwi saka I anino chalia angte ati inglia chela atiki chaya go siwi a salni simi bihi busai borok tesa hamlai tonglakya abo hake mas kani katham jora lakya haipono chela bini burino sak nangya dele buo te kok hamya sawi kutugo tangai hinkai chelani te khoroksa buri tongmani bagi tabu hinkai pulani buri eba bihigno sak nangya ke tongkha saljake buri bini nogo thangai doctor najaka apuru doctor saka nang pregnant engka hanai mane abo sana thangi belai tongthoni kokno henei manu abagi buri bini chelani aro thangai bwsani joto good news saka apurke bwsai eba chela saka abo ani bwsaya nang sabobai tongi bwsa manchari ang o bwsa narikya abo ani bwsaya nang salak phaldo abo alka chelabi tongi se bwsa ango ang tinono nalia abo kahai kok sawi bihigno yakti se buna chengka o chela aboni olo henka chela bwsa narikya hne medicine ustor thangai chera khibi janai biti eba tablet pairi phakya tei aboni next day henkai chela o burino agurtola jora phai yakar kalangkha dinini simi nangbai ang kaglakya nangtei ano kun dino nini bwsai hne pano moituta khadi chela abo kahai kok sai burino agurtola yakar kalangkha a jora burni thani kuno option korikha bwsani logi thangkai bo kok hamya sawi bujago hamya sajago abagi buri bini para bini nogo buma bufa taku bukungni arono phirogi thangka a sal a jora buri bini bwsani kobama kol khayo tesa phirogi te phanyo nada na phanyo hanai na singsuka haipuno chela phiroglia alka buri katal manai pulani bihingno pogoi thangka a bagi buri sak sak parani borno lachima kirima bai bini charai aba bwsano khibina nangkha tamoni hinkai buri wansuka tabuk bufa se kori hinkai bwsa nariki tamo lab sabo chungno olo tei tuli tongnai buri abo kahai bwskang joran kongno wansuki cherai khibina nangkha tabuk norok baksa borok wan sukibano tongkana o buri tangi bini sakni bwsano khibi o cherani khibi mani chalia hanai haipono chungsanai o bisingo tebo kok kologma tongo haipono chung norokno je men simi sawi khanarika jodi full sana thangi tebo video kologma ongnai abagui tabuk laso pulani buri te tabuk present buri borok khorni phonti kok salakya apurke o present buri saka ang saimea norok kajengmani chela sikla kajya ko hne sama bageche ang hamjak tongo present buri abo kahai kok sai sori anino chalia hanai maprok sanka but tabuk present buri le sori mapsani thangpaene boni family nokong sabai maneke abo tesa sabo thik khlainai abono keboda wanso la rong number chupai mane ang korkhe kori sukhay mane ai kok salaite haipono ang kori sukhay jegya abo deli bar korkhay mani pore ai angbo kisamisa salai mani ai sobai bo deli korkhay te khaite hai angbo sobai koksa bobai kisamisa rani halai au korok salaite sobai baka hablai mani pore ek bosor hamjak lai tongleha ek bosor ni pore haibo sini yang tia pheni no ai phai mani pore ai bo yang tia maske tong mani ai suro thane liyo bo no kaijang ni liyo hai pano ang kaijage ani tong tabo kaijage hani tong hai pano bo suro liyo bat liyo kaijang ni noi hai porini ang kaijage hani tong mani bo belas rok toyoi okhao buduk rok toyoi okhao nung kaijage layang thunai aro arai rok hini okhao suru ai thaha kaijai 2 বছর toha 3 বছর ni pore ayo dahin chero khundai ongyani bo no phai jalai phayo kostor phayo deli towo ai pore ni alai bo no tongya agotola kam khaite o onno buri robai korok sao yang nowo rang paisa salai ang lumani pore bo rang paisa bikhoi bo rang paisa roi hoya no phalai bo je rujak haipuno ang sujjo khai tong mani pore bo serok khundai onbo bo haipuno serok khundai khoidi hono
laragya no tai siya no ang bai siburi bai tai sani hini no bo hai cherok khundai ongja khai tai hin cherok bo 3 mas ongja khai cherok khodi noi bitirok parai rei hobo bitirok parai rei ho tai siya nang bai aro ang no pura nai sinai miao khai thari noi bo agotola ruphayo agotola ni se agotola bo rujak jak bo bayang thapra wani wai tham rujak mane pore hai bono tobo jagang bilunia jora toiro phaji bilunia jora station jora toiro phaji hunja bo toiro phajja hai phano hai bo toiro phajia jani bazar phaile ha भिडियोनि मेन कक आबोनो ताबुनि जरा जे कुनु बरकनो हामजेना सेकां आ बरकनि बैकग्राउंड एबा बिनि ओकलगो तामतंग गरि आबोनो काहामके साइमाने हामसाकि बेलाके जानाय तामनि हिनकाय निनि आनि चिकनसा मिस्टेकनि बागै तिनि ते खरकसानि फेमिलि संसार कमाय थामानो आ बागै केबो बाय हामजागै लगी बाक्सा तंना सेकां बिनि काहाम हामिया ककबो खुरसाय नायथै कलायो हिनके ताबुनि बागै भिडियो आमसु जरानो मालाय फिने नरक बाय नेक्स्ट भिडियो जागा भिडियोना पाथे जरा नायमन बाय बेलाय बेलाके हामबाय।